Kita menarik kesimpulan satu. Anu mapaccing tu itillau tana mapaccingnge. Jadi, yakko anu majemmeng itillau ri tana mapaccingnge, bali laona, yakko passeri majemmeng iyasseringeng, tambah majemmengmi agagae. Betul tidak? Nah, jadi, yakko dikorupsi tapake, namo we kasiaki lo makkeda, "Labbaik Allahumma labbaik," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja mutuli labbaik, labbaik mai." Ya, itu jemaah dirahmati Allah. Yang kedua, kurangi pemmalitta. Apa iyamitu biasa tisussa ko mega ladde pemmali. Iyaro naperuntukang ustaz. Magi na masussa, weddinni pakawing botting. Naseng aja sianre nagai, tette 11 pi. Pada tette sero na mobira, tette 11 nappa melo napakawing. Iya ustaz e melo lesu massempajang loro, engka topa jadwal laingnge, terpaksa salai. Iyanaro yaseng mebbu sussa. Yakko engka tau tuli mega pemmalinna, iyanatu mega sussana. Nah, dan lebih parah lagi, yakko engka tau mega pemmalinna, biasanya itu mega to maling-malinna. Mega mammaling-maling, pa mega lagi pemmalinna. Ya, Ustaz. Anjana ta mega pemmali-pemmali. Ya, pa idi Ugi e mega ladde. Iya pernah baca-baca, ko posina mulana. Posina bolana tina sappa, matteboka posina lakkainna de nurusu. Nah, itu kan tuli posina mi bolana nasappa. Jadi lebih baik diurusui posina lakkainna daripada posina bolata. Betul tidak? Makin madodo. Nah, alhamdulillah, kakanda saya, Imam Malake Belawa juga hadir bersama-sama nanti umroh kita, insya Allah, di tanggal 19, perjalanan tanggal 19, insya Allah. Selamat datang, Deng, insya Allah. Tata cara umroh. Pertama, saya runut dari awal. Yang pertama, perjalanan kita sebelum sampai di Madinah, kita akan melaksanakan salat di pesawat. Apa mega ulolongeng, Pak, lo umrah, de nasempajang ko pesawat e.